Дуҫтар, бер ҡасан уйланғанығыҙ булдымы? Беҙҙең есемдә нисәмә атом? Кеше шундай сихри тереклек эйәһе. Хәҙер һеҙгә организмда булған бер нисә ҡыҙыҡлы мәғлүмәт еткерәм. Беҙҙең тән буйлап ҡан аға, тик бер генә ағзаға ҡан бармай. Ул күҙҙәр. Күҙҙәрҙең мөгөҙсә шәкәрәһенә һауанан кислород та етә. Баш мейеһендә 100 миллионға яҡын нейрон. Күптәр кеше 10% мейеһен генә эшләтә тиҙәр. Тик был дөрөҫ түгел. Улай булһа, беҙ ябай хәрәкәттәрҙе лә эшләй алмаҫ инек. Мәҫәлән, сынаяҡ күтәреп сәй эсә алмаҫ инек. Кешенең тамырҙары шул тиклем оҙон, хатта беҙҙең планетаны 2 тапҡыр уратырға булыр ине, ти белгестәр. Һул яҡ үпкә уң яҡтағыһына ҡарағанда бәләкәсерәк икән, сөнки ул йөрәк эргәһендә урынлашҡан. Элек ғалимдар кеше тик 10,000 еҫ төрөн һиҙә ала тигәндәр. Ә һуңғы ғилми тикшеренеүҙәр буйынса был һан триллионға әйләнгән. Тире иң ҙур организмдарҙың береһе тип иҫәпләнә. Ул 2 мунса таҫтамалы һымаҡ. Кеше бер тапҡыр тын алғанда 25 секстиллион молекул ала. Был 25-тә 21-0, әгәр ҡыҙыҡ булһа. Бөтә ғүмер буйына кешеләр тик 2 тапҡыр тештәрен алыштыра. Ә бына, мәҫәлән, крокодил 45 тапҡыр. Ҡыҙҙар, егеттәр, ә һеҙ тағы ниндәй ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәр беләһегеҙ? Беҙгә мотлаҡ яҙып ебәрегеҙ. Гөлгөнә Баһаутдинова, Тау-Тау хәбәр өсөн.